Ang kajang na musungya, ang hamjagi sing tawna musungo, ang tangi jan yang musamiya. Norok hai borok no tam sasinai karon hingke tam sana sanas moto kriya karon hingke tamo hamjagui tongna musungo kaijang na musungya saisi manja pu. Ari norok chonchla bab bokha thagya wansungma paiya chelano hamjangmani bari hamjagna musungnai tei kubuni chelano nukhangkhe tei kaisa ni yakari tei kaisa no hamjagna musungnai obo hai borok hingke kaijana musungya wngnai tei kaisa kok hingka hingke bwsai bai kaijak thangka hingka hingke to nwng tei kaisa chela bai ma hamjai wngnai hingke to bwsai bai nwng thup thup bujaknai aboni bagui no norok hingke kaijana musungya kaijakha hingke nwng abo haike ma tonglak ma chaglak chonchla bab nongni a bwkharok no tei norok mane nongni tei thangmung korikha norokni bagui tei norok kabo kaijakliya norok aboni bagui no abo haike sai tongo saimankha da. Hamjagi tongkang kan kala kajang kan kala. Jepan toman han chiring pan asui toman kon pananya. Hai furo pan tong de. Aw hamjagui tonghai kaijaknani kuno chinta kwrwi kuno hinjaglak kuno tokjaglak sabaile hinjakna ba aboni bagui no norok kaijakna musungya hingke kaijaknani kok se sanani kok gya karon hingke tamo kaijakha hingke ono kisu cherai wngnai omok wngnai jatra jar wngnai songsar wngnai hingka hingke tei norokni a je tomung chamung rok no phirokma thangnai aboni bagui no norok kaijaknani musungya saimankha. Tamo norok ba bui biskango tamo kolitong bisingo tamo kanitong aboda naisongoi tong sudu bui video khaide ka hingke aro obo to mas biskango su tongoi tongo ang to ri khugoi to khula kuri to funugoi tong ya ble Kanadi do nung to kuno ri khugui to phunuk tongya haipano nongna bukhuk rok nongna je kok samung rok nongna kok thai rok no belai kheino bisiri ingu nei sak sak wansugui naidi belai kheino nongno kok thai rok mane obo hai rok pepla na rok kunu jaga phono kchaliya gajable nongni kok sama rok ba bui hinggaise akhe kaisa kusu je mane sakti karjaknai rok kaisa borok kaham rok hingke sara gyang thango norok hai bukhuko kchaliya kunu phansi kchaliya nongna totra bothorogo obo hai kok sana rok saimankha da. tamo sikagine uklogo thebri mana jata na uklogni jinis na ang biskango to wine funugoi norok no lilagi funugoi tongo haide abo kun kok haide kok saya haina haike himka hangke amo lilagi tongo abo biskango tongoi tongo ga abo nukjangnai ta kuno huibo ton maya abo to ang to kamsari bisingo sunujagoi tong labo tang nong no kamsari khulugoi to funugoi tingele abo to nongkhai kaisa borok nongkha borok ngoi na saikha khanadi nono nirok no kamsli khogui phunugo omuk ngui phunugo noi ke byakti sayable na karon hingkai norok no kisa video kaham bai khlaidi kisa kok thai rok kaham khlaidi nongnia je bukhuk rok no je nong bukhuk chitra phaima rok no swnamdi norokni a je kok thai rok no kaham kai sadi sing chable tamo aboni bagui aboda bui bul saka kok aboda bui norokni bagui hamya saka norok khai je bui kaham saka obo hai tangdi hingke tebo sing phunungnai rok nge norok no norok je bui obo hai kita phunukdi obo hai bisiri ngun sanai rok norok tebo chikon kanai phunungnai rok norok no reels video khlaika hanga ki obo hai bo khuk sasawai obo hai sitra khuk sitra rok lasima sisa seleng wadok khlai sanani hingkai abo khai norok thanin ta hingke norok tei lasima sikri hingkai norok tei tam sasina tongba ha uklogo thejak no biskango bangno no funugnani lilagi funugnani hinai khulugoi funugoi tongpai are abo to mas bin jak no kebo oklog ni no buskang tup di bhin chaya buskang ni no oklog tlang di bhin chaya nini unko buskang ni no thewoi oklogo phunugo bhin chaya kebo nini amti rok no chaya buji khada karon hingke tamo norok sayung se porsar khlaio karon hingkai tabuk nai nai khanadi norok je bukhuk cheleng wat khaimani o bukhuk rok sogui bo khamglak na muri bo khamglak nongni abo je babe o cheleng wat khlaikya karon hingke tamo nijini no niji wansuk naidi kintu ba niji no niji wansuk naiye erpore jajai angdi bui samani kok no bui kebo asuk hamya saya nini je engmani kok no se bui sawo nini je phunukmani samani kok no se bui sawo saimankha da nung je bisiri kok sakai bui no bisiri sawoi no phunuknai nung je bisiri saya kaham kai tonghang kai no ke byakti phano sagalak saimankha da also botongoi tong ble are himke pa jispa nang nai ta abo norok bui biang klei tong tamongoi ta abo norok khanai somoi tong no bui abo haise askai bisiri khai tongo bisiri khlai
tongo omuk somuk hini tong hangkai nung abono kisa nung unsroi nung mane nung thamogoi nung nini je chummani kanmani tongmani rokno nung chance khlaiui kaham khai tongdita ngai nono sabole tamo hinaiba nono ke ব্যক্তি phano hamya chaya saglak saiman kada nin chila ba shep zakana ta wan sha ba shep zakata bokro sa sai tang ba shi wa sa ke bangman as ke comment bangman ma kaham lai ko su kom hamme nongni a tomung samung no nuguiba boiboro tai nor no kaham comment rok khlaisinai nongni a je bisiri kok thai rok no seleng word khaima rok no nuguiba boitai boro nor no comment kaham tai khlaisinai nongni a video rogoba ekdom mane tang hindi ekdom pura hamya comment nini jatra jat boi sajaya no sajak sinaita tai boro kaham ba norok tai sajak sinaiba tai kaham ba boro nonga video rogoba comment tai phainaiba nong a jaga jibono tei kaham comment tei phaiya obo hai video obo hai ke sawi khlainai rong thani saiman kada nabo naijago obo hai video sawi khlainai rong ni ajaga o besi views bu bangu saiman kada abo chungbo saimano joto borok no saiman ka hamme mangsida ang kuno sa ge pa non video nai ni sai tongo hakin sadi phonsa metwar rok ang mina samusung ang nor pe kuno bor tam saka bo kunung je phun aw norok no jotono saimano norok no jotono siniu norok hai borok tei kunung jaklak norok no je sanai rok se lasiu je khinai rok lasia nugnai rok lasu maka norok no je skon sadi je sanai rok se phok roi nai tei norok no sapano norok tei habo hamlia hamnai jat borok hingkai khanamang se khunjo bai khanamang se bujibo mane nugna sinangya hingkai norok hingkai bujiya jat borok sia jat borok ngai norok no tei phurungmo malia je kunu borok norok sajak pano norok lab lachia norok tebo chakri tuiluti barnai rok hai norok no saiman ka chila roba bihi bufru thuino hinda na singi tongbai bihi ketal nana ni hine abo haike bihing no butharoi bufru thuino honoi butharoi bari nahlai mangka hangkai ba dunia o tam khai tonglaikebo abono nung tam na suwana jakhe karon hangkai apti rok khai system rok tong hangkai ba janjani bihing no butharoi kubuni bari nyon haiman ka hangkai ba dunia thamung tongla khamble sui bama haike balai khamble abono tam no wan sukui sakaba ang thiki budan musai burina no no obo khayok mani nung thige ba nin busaiba nung thoisi thangka hangkai ba nono boro tei kwthui rok no ba nasing tongnase kwthui rok no ba tei sabo asanase kwthui rok no ba paspai khe hangkai ba sogui siriya hangkai ba tei sabo kwthui rok no ba asanase nin busaiba nung thige ba bori ni hanaino kubuni bori changchang ba naina hanaino abo nung chaya phano nung wa jespo wanai tongdi nung thige ba nin busaiba na hanaino abo nung wana phano paiya saiman kada ang asun kok sawi hambai orono ani channel ni bisingtui ang norok no jottono no comment khai sadi bobo chaya hambai